blianta caite go sé na Gaeilge agus sioma héal le háblion diagnós le laid agus níos fuidir siúil. Tá me mé first fi láthir ha man somar rúníir ar an nua CLG ar bhil firste agus géar a Gaeilge a bhóin agus na bhaintear ar bhil firste rud a dús lánach go leor ach in slite ní séas gan a maintre na Ghaeltachta chomá. Chum chun mochad túirmí a Raincliff agus a cégur chur ceistre me sin dhéanamh an rudaí ar mo gcónaí ná nach bhfuil éon saim ag éon duine i dtachad túirmí. Mé díreach críochta mar fanálítanga i Ghaeltacht na Éise, fós a críoch nu agus be mar fós páirteach leanach chuid is na fochaistí a na gníomhach Somáile le ceol agus le sport chumá Somáile i gcónaí. An rud a fáin agam agus féadlam chuir leis an rud a ráite ribh seo ná go bhfuil cáhar man son am a video imthe. Go bhfuil sibhleantanga hámíd ag iarra túramí agus fuinneamh an fáil chun ceann. Ní hé go bhfuil míad ag iarra an tarigad agus an tróir thógant ón stáit. Hámíd ag iarra an fuinneamh agus na túramí sin a há instant na próistí agus instant Gaeltachtaí a chur chun ceann. Agus is rud fíorthachtacha sin dóine i lig. An me just chun an chiad slide agus mar cín se bheith go thugtlach ar fad, ní is go me géin se bheith sin an gin se bheith sin Ramadan? Come Okay. So is tócha an hamis chun díirhaisteach an jobh ar ghárad ar dús an Ghaeilge a chur chun ceann den nócha fáin giad de bhaint na tír a ag iarra an Ghaeilge a bheith acu agus í úsáid ach nachhfuil an deisico agus thréanar de féchant ar an Ghaeilge in Ghaeltacht na Éise. Fás agus forbert a déanta an son le roinnt blianta an nuas cé go bhfuil an Ghaeilge cúlú dí puinte áir in Ghaeltacht déile de bhar rudaí de friúil a fás agus forbert a táirú sa rain agus sa teanafób an háfróiste gcuine in Ghaeltacht fortláirge. Tá sé sin táirú de bhar roinnt rudaí. Is tócha an príomhrad ná an measachaig na daoine nua tháinig isteach sa phróiste. I gan prád le próiste eile has na Gaeltachtaí há an déanra sa rain agus sa teanafób le fás. Sin rud neamh gnách agus níl seamannach a gúpla áit na taobh le cathracha mar hampla in Gníomhaí agus in Rachcairn agus cúpláide géirí ach ní mór an áit na eile. An rud a déanta sa rain thar éonar eile agus rain mé tríd seo go meán libh níos déanaí ná go bhfuil na scolanna ag tógad na páistí óga seo agus cé nach bhfuil focail Gaeilge an tuiscóirí. Tá Gaeilge bhrá agus tá seanós agus daos agus gachsúir drob ag na páistí óga. Rud a díreacht do chreite ar fad amachchas amach agus annach a oibre déanta an son. A fós a gná fábal sa seanóirí thá rudaí maithe a dul raig chumá nachhfuil a dul raig in Ghaeltacht déile. Agus an príomhar an son a sé bon an scáráin sin cumarsáid. So gná caint na líne. Is tócha in Ghaeltacht déile há roinnt teilig ann agus há an Ghaeilge láidir acu. An son cinnún gnárád mar a chiam gomininic ceartúcháin agus caitheamh nós ar dhaoine áirithe nachfuil an Ghaeilge rá láidir acu. Somáile ní dhéantar sin. Is tócha de bhar an chláiste, de bhar an meona ann, má dhéanann tú iirecht an Ghaeilge labhairt. Go háirithe na manátí a tháinig isteach sa phróiste thar na blianta a fós Ghaelgóirí a tháinig isteach le béarla ach de bhar greibh an chláiste acu. De tháinig an Ghaeilge chun ceann, thugam a gach iar chomh agus ní bheith Ghaeilge chahabh níos ar duine riamh chahabh nós ar daoine. Sin rud a fósling agus rud a dhéanann éasca an son ar na daoine nua a teachtaisteach dín Ghaeltacht an na Ghaeilge álam agus an Ghaeilge a chur chun ceann agus an meas seo a léirút an Ghaeilge. Is tócha go raibh orm bheith cuairmach an son mar an ggéanana le mícheál an son tha na túirmí céanna beagnach a gcuin faoi chóirsaí agus an pleantanga agus chunastalach an ceann dhéanamh. Tá dó sin san sicóíocht. Agus is rud a chnic mé héin mar chuid den pleantanga agus chorchan ceann na Ghaeilge dus na do gnábhaintear na tíre a géar an Ghaeilge chorchan ceann agus de locht Ghaeilge na Gaeltachta. Chun sicóíocht céanna i gceist. Agus má hámid chun caint ag gan tamalín faoi déanachas
co-ibrú, forbert, políocht, agus conas an ghailing a bhóscailt, really caithfar fiochan deir an sicólaíocht tar aon or deile. Agus deir me gcónaí más féidir at smaoine a chur I gceann duine éigent, chun job déanta. Ní gá ar aon or deile a dhéanamh déine siad san an job dort. Conas go gnéanaan tú é sin ceis deile. Sa mara an rud a chanig mar a gcónaí ná go raibh únéireacht ag mainte na háite sa Ghaeltacht I Bord Láirge gach dul chun ceann a déanach. Ní raibh agrasí stáit láidir gain. Ní raibh údarás na Ghaeltachta láidir san áit. Ní raibh an stáit láidir. Is na gná daoine, gná bhaintear na fróiste, idir an cumann lóch leas Gael, na daoine chur na halaí le chéile, na daoine chur na siúpaí le chéile, na daoine chur an choláiste le chéile, gach fóchaiste beg san áit. Churadar an ghailing chun ceann. Ní díreach an ghailing chun ceann, ach gach rud a bhí ar siúr gan taobhiste den Ghaeltacht. Tá sé sin fós ann, agus níl sé sin imime agus tuigeann siad an tácht a háda sin. Tá tácht ann chomá le má hagan daoine le béire isteach ar na cuistí, daoine nua an déobh má, nach ná píon gachtainine ar an méire. Mar is le gachtainine sa Ghaeltacht an teanga, agus muna bhfuil rud ar ólas agat, tagann tú dí duine go héanarach an dhéag, ach ní an píon gachtainine ar an méire. Ach ní déon drá feas, taispáinte do daoine nua a chomá muna bhfuil na foclaí agat an éiring is féad dat bír úsáid agus ní bhíon éine aiban brí. Ach an rud sin faoú an éireacht, chunig mar é gcónaí sa phleantanga chomá. Bhí a gcónaí na hagrasí stáis ag gíar a gnéanam mís rudaí thó, agus bhí mar a snáb an aigeas a gcónaí ará. Cad faoin rudaí atá teastáil ó gná bhaint an fróiste. Ní héon faointe teacht suas le 10 mbliana nó most mbliana féin. Caithfidh míad an dor amach, dís na mútóirí, dís na príomhidí, dís na tuismitheoirí, dís na páistí, dís na cuistí á túla, agus ceiste chorra, cad go dtíreach atá teastáil bhfuil. An son an tarna chuid den sicólaíocht an son ná an saoirse a thabhairt é sin I dhéanamh. An na marca muirlachas ar siú sa tír seo, agus snanna chud tíre, agus nuair a hátu géir éon or dhéanamh trí na hagrasí stáit, cé go bhfuil job úntacha dhéanamh agat a có, agus tá daoine úntacha taobhiste is na hagrasí sin. Níl an saoirse ann de bhar an tick the box exercise a bhí na siúla chuid ag scuile le gná bhaint an fróiste a rud héananig dhéanamh. Taobhiste den dlí a si de géir sin dhéanamh. Ach ó hebh rudaí a chun ceann bíon bosca le ticáil an súd agus chun sé stop rudaí. An rud a tha míad na géir dhéanamh agus maríonn sraith gcónaí ná tosnaí daoine cuistí. Tagann siad le chéile, má tha siad le géir galfa dhéanamh le gaile, má tha siad le géir córa chuir le chéile. Tagann siad le chéile agus an son tugadh míad na arachas chomh, agus péad atá teastáil butha déanamh mí gachaíocht cabhrú lo in anad an muirthe sin a chorratha agus an saoirse a thar chomh. An trí rud a háit éis tarlú le roinnt blianta nuas ná molla. Na gaiir go hangais chun cabhar nuas ar a ghaid eile. Agus de gnách is tócha go dtuigeann sibh féin agus cíonn sibh go minice. Bhí na lead céanna a déanamh gachrad ag agrú na cuistí, ag agrú na féilte, a chur an ghailing chun ceann, agus go mion minic ní aon siad th neis ach faois na drochrudaí a tharla. Caithfidh sé sin stoppa. Caithfidh míad na daoine atá ag géire rudaí a bhrú chun ceann le bhola, níos stoppa chun gnéanadí sé ríiste. An rud a chunig mar na sin bleantanga sa agus mar a chéann sibh féin agus sibh ag agrú rudaí. Má thugann tú molla do chuine a háit éis rudaí dhéanamh. Déanann siad a ríiste sa ríiste eile. Agus na daoine tháinig ar neis a agraigh féad a bháin tháinig gach duine ar neis tíon pleantanga chun an chiad rud eile a dhéanamh agus dhéanamh a ríiste sa ríiste eile. So sin an trí rud sicólaíocht tá feicim ó hebh corchan ceann na gairinge a thá déanta agus tá abhainn sa Ghaeltacht a Bord Láirge le roinnt blianta nuas. Ó hebh polas sa stáite agus sa stácha déanamh míad pléiní smúgar sin leis na cainteoirí hála teacht. An trí rud a thá feicigam agus thá míháil tríis caint faoi roinnt go hena féin. Na polas sa stát, na drochrudaí na rudaí maithe. An deachas ag Ghaeltacht néise thá príomhidí anna láidir going. Thá príomhidí ag Ghaeltacht eile agus is fadhb olbhór ann, mar ní mór an saimiceach sa Ghaeilge. Caithfidh sé sin stoppa. Is féidir é ana go héasca, thá an víosaí anna bha agus ó hebh na pléite bhí going le na daoine bhíonn ar an panéil sin chun príomhidí agus múntóirí a fháil. Is féidir é sin is féidir an policy sin a stoppa go bhfuil príomhidí teachtasteach nach chun mór an Ghaeilge.
ha an scéim nua ha ag an rang dachas tréis sin ahrú chama dí pointe áirithe ó heh mútóirí agus príomhaití ón áis agus le gailing a áiristeach in scoil na Ghaeltachta. A cha rudaí úntacha atá in scoiline agus ha normal lu a dhéanamh ar an gailing agus an anachad aiber diantacha Somála agus an áit eile. Ach go háirithe sa rang Teanna Pobail chun an gailing a chur fáil taobh mód in seamaranga. Sport, nó dul le de sire, nó péad a háirsúla chu déine siad gachrod trí gailing agus bíon an targad ar fáil an plantanga chun takeúró. Ó héobh tííochta agus gan áhars tugann si féin cadá tréis tarlú le rach cairn de déanaí chun rud céanna tarla sa rang le blianta beganús ó héobh. Dhearing beg nach ciad nó ní smú tithe tócha do dhaoine eile, ní do dhaoine ó an áit. Ní ráidir díirithe ar gná income na háite ar ghailgóirí na háite nó éanú eile. Tá fáchuiste tííochta a gcuinge Somála le blian gleanúlas ag éire tííocht don gná duine ar phrais réasúnta príomháideach a thógant ar halamh an údarás agus anachchuid feibanna. Is dócha ha mé imime phleanan is agus imime an údarás agus is féidir an leabhar a beáin níos mú saoirse gomach. Is deocracht olmhór a gceist le seo. Tá míad a tógant na lads óga seo le gailing den sco, le seanós, le damhsa, le ceol. Ach an son chodóch is mórin siad 8 déag nús de fehedí. Beidir fiú an gúil postanna ar fáilthóps na Ghaeltachtaí, ach ní na tithe ar fáilthób. An is tá sa gom nach níorann sé sin do bhaintear beidir chun an áil agus iarach an amar agus reintáit ní géirí, ach go háir ach cairn an reintáit na agus tuigeann si féin go maithe seo, ní na tithe ar fáil do ghailgóir agus cai sé sin stoppa. Cá míad ha provisions taobh des na dlithe a háid planáil agus a háir ar fáil dos na councillors istigh in snacóirí chun té. Ach ní siad a déanamh éanúd. Chomáile sin ligecht olmhór a hain rein blianta nóos ná, go bhfuil cead a gúdarás na Gaeltachta, dul isteach díos cóirí chun té nó bhfuil Gaeltachtaí agus brú a chur ortha na dlithe ann hena féin a chur a bhaim ó heh fáin giad do ghailgóirí bog isteach a dithe, ach níl sé sin á dhéanamh acu le beg na 5 bliain a nóos inis. Cé go bhfuil sé mar thógas ortha. Is léir nach bhfuil éon sáim ag an stát is seo ahrú, ach caafar é ahrú agus cáimí a bhad níos mó brúchar a seo. Bhí me de gcónaí caint faoi rangana an Ghaeling a thabhairt, ach nuair nach bhfuil áit ann dus na Gaelgóirí cónaí sa Ghaeltacht cén bhachas é. Tá muid a tógann drám úntach le foiinemh le Ghaeling bhrá a siad a fágad na háite agus ní léon áit chomh fille ar neis agus cai sé sin stop. Ó hé agusí stát eile agus liú mé níos lóthe muirthas. Tá anachchuid agusí stát ann chun takeú le cuistí ar an dalamh an aib ná an muirthas. Níl an tam ag lads a tha géar dul amach agus rudaí a agrú trí Ghaelings na Gaeltachtaí na boscaí seo ar fad a hiicáil. Agus an áirecha sa íoc dus na rudaí seo. Agus a ríist caithimid anachchuid aibre a dhéanamh sin agus caithimid cabhrú leis an daoine sin tríd cuistí, tríd na planála tanga, tríd aon den a thug obair an san údarás chun teachtasteach agus takeúló leis an popéirechas agus leis an muirthas sin. So multi bunathe ar na príomhteoircí a going den níthe nocht. Is dócha ibar a héan go mbeadh an Ghaeling ar fáil taobh mód in seamaranga agus déanamh mé rainn pléir sin i bpointí ceathair. Ibar dó cúnú stát de chuistí deonacha na Gaeltachta, in anad go mbeadh chuistí deonacha nó mainte na háite ag iarra polasathe stát nó cúnú stát a chur a bhaim, ba chóir go mbeadh an stát ag aisteach leo, agus a chur na polasathe tastáil mhótha agus an rudaí a há tastáil mhótha agus a cabhrú na rudaí sin a chur a bhaim. 3. Caithfidh tííocht do ghailgóirí in Ghaeltachtaí a bheith ann. Caithfidh sé sin tarlú go minic agus i ngacháit. Is dócha há 3 bhranse anseo. Ibar a héan ná tithe ó síalta agus tithe ó síalta do ghailgóirí a chur fáil, rud nach bhfuil ceadathe faoi dlithe na tíre faoi láthair agus ba chóir go nathró faoi sin. Ibar dó go ná tithe príomháideacha tarna láimhe, daoine tha géar tithe a dhéal, ba chóir go nach síaltan ar fáil in sléigean do ghailgóirí ar dús. Agus ibar 3, go mbeadh fáin géad ana ard de ghailgóirí curtha ar an taobh in éana stát nua tííochta, tá sé sin ríomhthach. Chomáile sin ar aon rud eile go mbeadh na tithe nó na stáit a tóga ins na Gaeltachtaí díirithe ar bhaintear na háite
agus income na háite. Gná income na háite agus na daoine há lorg te in san áit sin. Ibar de cairn son, mar bhí mar rud a feiceam ar na blianta ná an tanga a úsáid mar bhó cumarsáide ní ábhar. Seo an nócha fáin giad, seo is na daoine in san Ghaeltacht a há treis bogisteach. Níl an Ghaeling an ó hóchas had déanamh gachíirecht. Agus cían tú an rud céan an súdan a leid sin ar bhíon tú ar caint leo. Bhí siad a géar rud ará agus stoppan siad. Agus cían tú sa cheann na hácó, tá siad a géar smaoinemh ar an mathematic den Ghaeling. Ó heh, okay, na riadach a gramadaí há ceire ocail a chuir chéad nó cóig ocail chun cumarsáide an sin duine seo, ach níl na riadach a seo rólas agam, agus dá bhár sin níl chun éonar rá an Ghaeling. Just stoppa me, mar níl me mágad ó. Agus déanana mé batún agus beisiad a chuirteachar an dá bhár. Cá sé sin stoppa. Cá míad cabhar a daoine agus cá míad scoile le batún a dhéanamh, agus taú le, agus scoile le an focail le a méad mar bhfuil an focail acu, go hélas gom ná. Ibar a cóig an son, chóir gomeach údarás na Ghaeltachta a níos ar náis faoi stúr bhaint na Ghaeltachta. Ba sé sin imethe le raibh bliant nuas, tá sé ráitigh féin na fáil go bhfuil siad chunéis sin arú is dhéanach sé sin difríocht olmhór ó heh stúr agus ó heh tochaí na Ghaeltachta, agus sin é bhumsa gur míle mágah. Gur míle maithagad Irial, bhí sé sin thar a bheith spéisiúil chomá, agus feicim go bhfuil ceisteannaí treis teachtasteach agus go bhfuil